aqma-anr taqhuiq beu. Aqdui aqda aqma-anr taqhuiq beu. Aqkaq aqpoeq, khartanq aqpoeq, lawrjoer hawr nae taqhuiq beu. Aqkaq ghaq poeq-anr bisiq bigaq beu. Aqkaqzaq gmq-anr bisiq bigaq beu. Aqkaqzaq maernmr deuq-or, Aqkaqzaq marnav taqbyaer jeq. Aqpoeq Miqyaer-anr jaceuq beu. Aqpoeq Smrmir ghawr taqhuiq beu. Aqpoeq dzoeqtanq paq-anr taqhuiq beu. Aqdui poeqpiq jmrma-anr taqhuiq beu. Aqdui aqda aqma-anr taqhuiq beu. Aqkaq aqpoeq, khartanq aqpoeq, lawrjoer hawr nae taqhuiq beu. Aqkaq ghaq poeq-anr bisiq bigaq beu. Aqkaqzaq gmq-anr bisiq bigaq beu. Aqkaqzaq maernmr deuq-or, Aqkaqzaq marnav taqbyaer jeq. Aqkaq ghaq poeq-anr bisiq bigaq beu. Aqkaqzaq gmq-anr bisiq bigaq beu. Aqkaqzaq maernmr deuq-or, Aqkaqzaq marnav taqbyaer jeq. Khoermirnae yawqghaq navluf tiqpov tur-awr nae taqhuiq kar beu. Aqpoeq mqmaq smq bae, Aqpoeq Miqyaer-anr taqshar ma. Aqpoeq mqmaq smq bae, Aqpoeq Miqyaer-or, mirtsaq khoertav tsawrjeuq ghawqmya jeuq jawr-eu lafkhoer, aqkaq tsawrjeuq laer bidaef bijawr laf-euq mirnae, nawq-anr taqhuiq ma. Aqkaqzaq-anr bitawq-eu laer, aqkaq-euq ghanr bifnaeq taq-euq mirnae guiqlanq huiqma. Oe-euq garma zifdan ni bijav naeqlaf-awr, ghofler-eu garma jir lawqkar ni sheuqdanr naeqtaq-euq mirnae, aqkaqzaq gha pyeuf-awr, aqkaq ghanr gha tawq-eu ghaq nuikhanr shir duidui mir-a. Ghofler dzeur taq-euq ghaqha-euq poeqpiq jmma deuq-anr maeqghae naeqlaf lawr. Iqnan daefluf-eu aqkaq tsawrjeuq-eu zaqdeuq-anr, mrngae gha dzaq khawf ngae gha dawr, yawmuiq jawrshar dov-awr, aqpoeq mqmaq smq bae Aqpoeq Miqyaer, poeqpiq jmma nuikhanr shirni yawdaef daefnya paq-aer maeqghae dan teq naeqlaf lawr. Aqkaqzaq yawqghaq navluf, nawq nae bifnaeq taq-euq aqkaq ghanr tawq-awr, nawq nae laeqhmq taq-euq poeqpiq jmma jawrgar nuizanq maqdawq ni ghofler nya paq-aer maeqghae naeqlaf. Nawq-euq yawshaef khanqsaer-aq, mr byov khawf maqbyov, mir byov khawf maqbyov ni bifnya ma. Yawqghaq navluf mrnya taef-a. Yawqha-euq pu-euq lafkhoer taef-aer aqdui maernmr lawrka lef-euq ma laq. Yawqha-euq aqpoeq mawrmir yawqha-anr hawteq hawpir luf-eu, smrtsuif aqpoeq, smrtsuif aqpiq oekawr nae-euq, aqdui-euq nymrsanr paeq nae, nymrsanr aqda nymrsanr aqma nae lawrnaeq shaernaeq-eu, aqpoeq lawr, aqpoeq-euq lawrjeq deuq-anr hageuf-awr nae, hageuf-euq mirsanr, hawlaq, narhan, aqdui-aq, aqpoeq aqpiq nae dzaqnawq dawrnawq ghaq-euq gar, aqpoeq lawrdzar laer aer-awr nae-euq laq, aqdui nymrsanr paeqzaq hawr-eu larkeuv-euq daqyan-anr aqdui maernmr bidzaq-euq ma. Khoermirnae, aqpoeq lawrdzar dzartaf mawr nae, aqpoeq lawrdzar ghaq dzaq keuv-eu laq, maernmr deuq-aq, laq, poeqpiq jmma khae nae nuisar of-a jer. Aerkhawf, iqnan aqdui maernmr mirkhanq doeni jawr-eu aqdui maernmr, yawqha-euq tsawrpaq tsawrca, yawqha-euq gardzanr-anr povkhof ngae tiqjawr, aqgeu khanq aqgeu mir-anr jadae byav le-awr nae aqgeu khanq aqgeu mir-anr irkeuv taq-euq khawfni, aqdui-aq aqkaq-eu tsawrjeuq lawhawr ngaq dawr, marnae tiq ur pyaev zaq lawhawr ngaq dawr, tanqpanq shiqdzmr maernmr tanqpanq zaqyar aqma-euq oeqpaq iqma maernmr taef nga lawr laer, aqdui maernmr tiqtiv sar-aer tiqtiv nuv dzawq-aer duq-awr nae-euq povtser-awr nae-euq haeq iqnan-aq, mirkhanq doeni jawr-eu aqkaqzaq deuq mawr dzoer mawfnya. Mirkhanq doeni jawr-eu maernmr deuq laq, aqpoeq lawr taf mawfnya. Laq, yawqha-euq aqma ma taf aqda da taf-anr, aqdui maernmr mirkhanq doeni jawr-eu tsawrpaq tsawrca jeuq ghoeq jeuq jawr, laq, jeuq byaq jeuq nor, laq, marzeu, arlaq, arkeur maqaer ni yawqghaq navluf dzoerler-awr nae, aqdui-euq aqma ma taf aqda da taf-anr aqpoeq lawr keuv kar beu laer noeqmawr nae iqnan mrluf sharluf-aq, tsuif nuiv siqmyar siqpov byanlar shawq mya laq. Heu siqpov byanlar-eu lafkhoer aqdui maernmr sharnoeq-awr sher. Laq, dawqpae jawr nae-eu laq, garmanr jawr-eu maernmr deuq oekeuv-awr nae-euq jawrduq jawrzar aqgeu jeq khawfni haghae nya lof-aer khavbae pi-awr nae mrluf-eu garmanr jawr-eu maernmr deuq jir, laq, yawqha-euq mrmyawq, yawqha-euq yarngaeq, yawqha-euq aryamq, yawqha nymrshawr paeqzaq-anr bif aryamq daerdzae-awr nae, laq-awr aqdui-euq aqpoeq piq, aqdui-euq poeqpiq jmma laq-anr noeqmawr nae-eu laq, aqpoeq lawr dzoer de laer iqnan oekeuv taq-euq heu-aq, tiqghaq tiqghaq tiqghaq-eu aryamq, tiqghaq tiqghaq-euq pyurshuir, tiqghaq tiqghaq nae-euq shaqzanq mr-eu arpoeq heu-aq, or, maqaer tsaev jir coer-a. Laq, khoermirnae, Heugar kharjir-euq heu yawqngae-aer maqbi ghae. Aqdui maernmr nae-euq noeqtmq taq-awr nae oe-euq garkawv aqjeq de. Aqdui-eu aqma maqtaf aqda dataf aqdui-eu aqpoeq dzoetanq panq heu myavpyawq narmaer yawshaef khanqsaer mrma maqmyov burzir bijav de. Aqyawf-euq gharduq aqdui noeqtmq-anr nae oe-euq lof-aer, aqyawf iqnan aqdui-anr guiqlanq bifnaeq le-eu laq. Khoermirnae kharsanr aqpoeq-anr oekeuv-awr nae, aqyawf-euq gar aqyawf-anr noeqmawr-awr nae aqdui oekeuv-awr nae shaq-eu zanq-eu nar-aer, maernmr jov-or, tiqpav nav jov-aq, aqdui-anr aer-a lawr. Aqkaqzaq deuq-eu aqpoeq Miqyaer maqbaw-a. Aqkaqzaq deuq-eu naeq-anr lawr-a. Ngaq ha jir yawzaq-aer ngae teulof yagaq ma. Aerkhawf, maernmr jov-or, arhu arnan aqdui aqkaqzaq maernmr, aqkaq-eu ghanrtawq-eu maernmr juq, sanqbof maqdawr gor taq, aqcawq-euq garkawv maqsiq nya taq, aqcawq-euq mrjeq mrkawv maqsiq nya taq-euq mirnae, aqcawq nae dawq tiqdawq aernar ngeur mir-a laer dur-euq nga. Aerkhawf, ngeur-eu jeq ya-eu lof-aer, maqngeur-eu jeq ghawqmyani keuvle taq-euq heu, aqdui maqtser shawq nyani, aqdui aqkaq-eu ghanrsanr khof-aq, aqpoeq Miqyaer maqbaw nga lawr. Aqdui aqkaq ghanrsanr khof-aq, naeq-aer lawr nga lawr. Khoermirnae, heunar maqtser muiq-eu ghanrsanr khof, aqpoeq Miqyaer baw-eu ghanrsanr khof, aqjeq ghanrsanr khof, geuf-ir kar beuq-eu laer-euq maqnoeq shaw nyani geuf-ir ghawqmyani jawrlar-euq nga. Teumirnae maernmr jov-or, iqnan ngar aermawf-eu nya. Aqpoeq Miqyaer laer aer-eu teu-aq, khoerbav gaqlav meuq-anr shaqjir yawpyur pyur laer narmaer yawmanr manr laer ghae, khoerdeuq nae aerlaf-eu dawq maqngeur-a. Mqgaq mirdir ngae nae aqkaqzaq laer seule nar, aqkaq-eu tsawrjeuq-euq khaqmae aqkaq tsawrjeuq-euq laf kawqsheu tersar nae dovle-eu aqda aqma aqpoeq aqpiq poeqpiq jmrma-euq Miqyaer, aqpoeq Miqyaer laer aer-eu teu-aq, aqkaq-euq dawq de. Aqkaq-euq dawq de, aqkaq-euq dawq ma le. Khoermirnae, aqdui aqkaq-euq tsawrjeuq, aqpoeq maqsmq bae, awrbir bae-euq, boeqboeq lurlur bae-awr tsawr bae-euq, aqpoeq maqsmq bae, aqpoeq Miqyaer laer aqdui jawr-eu le. Khoermirnae, aqkaqzaq aqkaqzanr tawq-eu aqdui maernmr deuq-aq, aqpoeq Miqyaer baw-eu ghanrsanr khof de. Teu-mq bisiq bigaq maqnya. Nyiq hmq tiq hmq, maernmr jov-or, yawqha-euq aqda aqma, yawqha-euq aqpoeq aqpiq, yawqha-euq poeqpiq jmrma, ghofler dzeur ngaq laer-aq, ghofbyov ler-eu maqngeur. Maqmawr gar jawrler hawr huiq nar, maqgaq gar maqjawr le. Nawq-eu nawmaf-anr hawteq hawpir luf ma laer, aqdui-euq aqpoeq mawr mir, aqdui-euq poeqpiq jmrma, aqdui-anr maqghawq maqghae ni lofpir hawpir luf ma laer dawq maqsar jav jav-awr nae, iqnan keuvni hawpir luf-eu aqdui-euq aqda aqma aqpoeq aqpiq deuq-anr, aqdui tiqkhof ghoeq poeq tser nyiq pov laq, har ghaenya-eu lof-aer lawrnaeq shaer naeq-eu, yawqha-euq aqda aqma, yawqha-euq aqpoeq aqpiq, yawqha-euq poeqpiq jmrma, lawrnaeq shaer naeq gar jir-aer naeq-aer lawrnaeq nga laer parya bi-aer-eu aqdui aqkaq mae nawr, aqjir noeqmawr sher. Yawqha navluf aqkaq mirnae, aqkaq-euq nuima pi-awr nae, aqkaq-euq shiqshaq pi-euq mirnae, aqkaq-euq shiqshaq-eu aqcuir cuiv shaqnaeq bidaef lar sher. Aqdui aqkaq naeq-aer lawr-eu maqngeur. Naeq-aer lawr-eu maqngeur. Naeq-aer tae-eu tsawrjeuq de ngar taeq maqtsaq ni-aer ma lawr. Kharyaer aqpoeq-aer nar jeq-aer nar, siqmaq darkawq-anr miqmeu micaer pyav-awr nae boeqler daef-awr nae tiqnymr caer tiqnymr tae-eu, naeq muir naeq caer naeq gui naeq sar, irkanr kanr pu pmr maqbi jawr diq laer tae, naeq muir naeq caer naeq gui naeq sar tae-eu tsawrjeuq aqdui tsawrjeuq-anr naeq-aer lawr-eu tsawrjeuq laer bi-aer bi-aer jawr. Ngar coeq-ar nya lawr, ngar nawr coeq-ar nya le. Coeq-ar nya ma nar, aerkhawf, aqdui maernmr, lawrnaeq shaernaeq-aer hawr-eu caqdzaeq-eu garkawv jir maqsiq nyani, hawr-aq aqcawq garkawv ja doer deuq-eu dawq narhaq-awr nae ngeur nya-eu heu-aq nae par hawr-aq, par noeqcaw lef nga. Maernmr jeq-or, hawr-aq, aqcawq aer nga laer taqtaeq tae laq, aqdui laq, aqcawq hawteq-eu maqngeur-a. Nyiq jeq bawlar, aqdui-aq lawrnaeq shaernaeq-aer nar, yaciv nae lawrnaeq-aer nar yaciv shawr jaev ni ghae-eu, hawr-aq, yaciv yashawr nae maqngeur nar, lawrnaeq-eu Khoerkhawf khoerkhawf gardzer garkawv jar daeq-eu daeq-a jeq jir miqler tiv nae tsawrdzaq lar gar nga laer nar, aqpoeq lawr ngae maqgeuf nya-eu, yaciv khawf yaciv maqshawr, yaciv yacawv laer nmr maqngeur-eu nga dawq-aq, yaciv khawf yaciv yashuir aqpoeq lawr ngae maqgeuf nya-eu, heulof ghae nae, tserpav garkawv lafnyir yaer nae paer laer bifsaer, paer laer bifnaeq paer shar, dzaqlar le nawr laer aer nga. Nawr cawqpar suqsaq lar laer aer, laq, lawrnaeq maqngeur-a. Lawrnaeq-aer aqdui-euq laftav hawjawr aqdui-euq aqda aqma aqdui-euq uqma-anr lawrnaeq shaernaeq teumirnae nae jawr-or. Ir, aqdui aqkaq poeq Miqyaer baw de, zirlaq poeq Miqyaer, zir maqloq poeq Miqyaer-anr shar lawr. Nir, aqdui ngar laer ngeur nar, naeq-aer lawr maqngeur-eu, yawqha ghofler dzeur taq-euq aqdui aqda aqma aqpoeq-eu jeq, aqdui-anr maqghawq maqghae ni, lofpir hawpir luf gar, laq, nuimanr taqhuiq-awr nae lawrnaeq shaernaeq-eu garkawv le. Tawrnyiq ma, aqdui-euq tsawrhaq gharduq aqkar lafdov, aqcawq-anr paer-eu laer nymr tiqjawr jawr taef-a. Tawrnyiq ma tiqjeq ghae nae, yawqha-euq nuima taqler nae, dawq nae, yawdoer nuirleuq nae, aqdui aqkaq tsawrhaq tiqjeq nar, teumirnae, lawr laer jir-euq khoergar ngaeq gar-anr ler nya laq, aqdui-anr lofpir hawpir luf-eu, aqdui-euq poeqpiq jawrma-anr noeqmawr taq-euq-awr nae lawr le. Kartanr aqpoeq khawf heulof ma. Kartanr aqpoeq jir tiqkhof laf-eu poeqpiq jawrma nae hawteq hawpir-awr nae-eu laq, aqpoeq pyeuf-eu poeqpiq jawrma-or laer ngaq ha, caerka aqpoeq pyeuf-awr nae caerka kardawq nawq-ir naeq-aer laq, aqpoeq pyeuf-eu hawteq hawpir laf laer, dawqtsaf dawqdzawr mawr nae-euq mrshar-eu lof-aer, dawqtsaf dawqdzawr mrnaeq lof-aer poeqpiq jawrma hageuf-awr nae hawteq hawpir naeqlaf-euq mirnae mrkar sharkar keuvni janr nae laqkhaq caer-a yaq. Khoermirnae aqpoeq pyeuf-eu nae dzeurlaf-euq laq, manq khof-anr laf nawq nae hawteq hawpir laf-euq mirnae, nawq-anr guiqlanq huiqma laer, guiqlanq huiq guiqlanq khof-anr nae taq-euq lawrnaeq shaernaeq-eu aqpoeq, kartanr aqpoeq. Heulof-aer durni, ngaqyaq navnuiv keuvle-eu yawkhof-anr jir-eu, mr ngae yadzaq khawf ngae yadawr ni-eu, dzeur yaq-euq manq khof lof-aer guiqlanq bi keuvle naeqlaf laer, aqpoeq arpiq hawteq hawpir naeqlaf de laer, hawrlaf lawrdav aqpoeq lawrnaeq-eu guiqlanq laq. Heulof-aer durni mqshir mqmir, caernmr aqpoeq laer jir siqnya ma lor. Laq, caernmr aqpoeq jir aqjeq aer nga. Laq, aqdui hmqbiq tsov laer baw-eu nga. Laq, hmqbiq tsov laer baw, aqjeq mirtsov taq, hmqpiq-eu khoerghawr caer yaer ghawqle nymr taq-eu, khoer maqka dawq bi nar hmqpiq khoerghawr aqhu ka dawq-eu nga aqdui. Ka dawq-anr nae yar ngae ha-ir ngae lavsav naeq ngar lavsav naeq-eu. Laq, hmqpiq jir-euq aqdui aqjeq-anr nae arbawq, laq, jarmyaq myaq taq-awr nae arbawq-eu keuq-awr nae mirtsaq mirmuiq jav gar ka nga. Laq, yawmuiq paer tsovpir taq-awr nae, laq, maqngeur nar maqngeur nga laer aer le. Khoernar yawmuiq paer lavpir taq-awr nae ka nga. Ka nar, yarkhanq khanqlan khoer maqshuir lar minav-aer maqghanr lar minav-aer khoer maqghanr lar nga. Aerkhawf ni arjir jir maqbi dzaq der laer, khoertsaq jir maqbi dzaq der laer yawmuiq paer-aer-euq khanqlanr taq nga khoerghawr. Aqjeq-aer mirnae teunae nae lavsav lar. Yar tiqkawv kawqlanr lafkhoer laq, arjir jir taqdzaq dawq siq de laer, khoertsaq nga jir taqdzaq dawq siq de, boeq-eu jir taqdzaq dawq siq de laer, ngaq ha-euq aqpoeq aqpiq-anr ya lawr ya shaer naeq-a laer ngaq-anr hawteq hawpir luf-eu poeqpiq jawrma-anr dzaqdawq dawrdawq ya shar lar laer, khoermirnae caernmr aqpoeq-aer-aq poeqpiq jawrma-anr dzaqdawq dawrdawq shar-eu aqpoeq. Khoermirnae aqcawq maqshir lar minav shir lar-eu khmqpiq tsov-eu gawr tser-awr nae aqpoeq ya lawr ler-eu ngeur mae lawr maernmr. Laq, aqyawf hmq aqyawf deuq tiq maqnya gar tiqjeq maqmr ngaq deuq-aq. Aerkhawf ni, jer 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 laer jer byov jir lef-euq nga. Teulof mr-a jer, teulof mr-a jer, teulof aer-a jer, teulof ngaeq-a jer laer jer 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 byov jir lef-euq nga. Aerkhawf, iqnan Aqkaqzaq maernmr deuq gmle-awr nae, aqdui Aqkaq nae zmq kar le-eu, aqdui Aqkaq nae tov kar le-eu, aqdui Aqkaq nae-euq jan kar le-euq nuijan-eu marmarni ngeur nga lor. Marmarni ngeur ma. Laq, marmarni ngeur ma. Laq, iqnan, laq, aqpoeq Miqyaer-anr tsaq-eu dawq, tsawrhaqzaq-anr tsaq-eu dawq, sanqpaq-anr tsaq-eu dawq ngar aer nya. Aqdui maernmr, Aqkaq-eu zaqle, Aqkaq-eu zaqle, Aqkaq-eu zaq aer-eu heu-aq, aqpoeq Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq tsawrmyanr, tsawrjeuq tiqjeuq-euq armyanr, tsawrhaq baw-awr nae armyanr of-eu tsawrjeuq le, Aqkaq tsawrjeuq, Aqkaq tsawrjeuq le. Khoermirnae, Aqkaq-eu tsawrjeuq laer aqpoeq Miqyaer nae, nawr Aqkaq tsawrjeuq-a de laer baenaeq-euq ngae nae, nawr kawq-eu zanr bifnaeq nya. Aqkaq-euq zanr laer kur-a. Khoermirnae, Aqkaq tsawrjeuq laer aqpoeq Miqyaer nae baenaeq taq-awr nae tsaqtsov naeq taq lof-aer, Aqkaq tsawrjeuq-aer bi tawq-eu laer aqpoeq Miqyaer nae Aqkaq-euq ghanr bifnaeq taq-eu. Aqkaq ghanr nar jeq-aer nar, aqnymr tsuif baw mar dawr maernmr-or, laq, ngar tsuif cuiv cuiv gui naeq nya. Laq, naeq mirnae tsuif, laq, mqshir shir tiq naeq, mqshir shir tiq naeq, shir tiq teuq le naeq, teuq le duq mir naeq, duq mir lo jav daef lo jav mqmaq daef laer mae lawr laq. Khoernmr-aq mqnaeq mirnae tsuif nga. Aerkhawf ni, laq, aqpoeq mqmaq smq bae aqpoeq Miqyaer-anr nae, mqmaq mq-anr ghanr ni ni zawq zawq zeur zeur tor tor ma ma yawr yawr naeq naeq bae bae smr smr mir-or, teuq le teuq le dzmr dzmr mawq yaer mawq yaer ca ca tiqsiq tiqsiq lir lir puq mae puq mae ur, ur nyoq zaq nyoq-a tsawr tsawr mawq oer mawq oer dzoeq dzoeq tanqpanq, tanqpanq, shiqdzmr maernmr tanqpanq zaqyar aqma-euq oeqpaq oeqma aqdui maernmr, tanqpanq shiqdzmr maernmr tanqpanq zaqyar aqma-euq oeqpaq oeqma maqngeur de laer ngeur nar, Aqkaqzaq maqngeur-a. Aqkaq dawqyir taqpar ngae, ngar Aqkaq der laer taqpar aer, Aqkaq maqngeur-eu mirnae. Khoermirnae Aqkaq der laer ngeur nar, tanqpanq shiqdzmr maernmr tanqpanq zaqyar aqma-euq oeqpaq oeqma maernmr, aqdui maqdui nmr-aq myav tiqpav tanqpanq mawr laq, aqdui aqkaeq arkeur tiqma aqsawr ngeur mae lor, arkeur deuq-or. Laq, aqkaeq arkeur tiqma aqsawr, arkeur, arlaq tanqpanq coer, tanqpanq ur, tanqpanq marciq, tanqpanq byov, arkeur guq, laq, ghoeqlanr guq tanqpanq shar, hawrlaq khoerbav haqmir aqkaq tanqpanq ur, tanqpanq ghoeqlor teulof nga. Aqdui maernmr nmr-aq myav tiqpav tanqpanq shar ngar, tanqpanq manr ngar, tanqpanq manr manr hawqtanr hawqtanr jeq jeq ler nyawr nyawr cir laf laf tanr boeq tanr boeq soe boeq soe laer laer lmr bor bor mawq pov mawq pov tir tir shar byav byav maqjan janr jeuq jeuq ghoeq jeuq jawr jeuq byaq jeuq nmr laer nga lawr laq. Ngaq ha nmr-aq, teupaw maqoe ka noeq paw, laer lmr bor paw maqni laer lar tsir tsir-a nae nae-aer tar tar shawq ma shawq ma zeu zeu caef yeu shawq laq. Mae zeu shawq guq aqbawr pyur zeu shawq, zeu caef, zeu caef caef bymr bymr jeq jeq tawq tawq-eu oerju ju tser tser myaq myaq baw baw shar shar yur yur-aer oerju. Juqgaq gaq ngor ngor lor lor taf taf caer taf hanq taf pyeuf. Taf caer caer nuq nuq shar shar shov shov zeur zeur baw baw meuq meuq dzaq dzaq caer caer luiv luiv yaeq yaeq lar lar nyiq za nyiq za li za laqma laq maernmr jov-or. Zaq heu-aq, maeqmawf mawrni-euq tsuif yar gui mawf-eu gui nga laer taqnoeq. Aqkaq-euq ghanrkhof arnavni poeq-eu garkawv aermawf-eu mir-eu le. Marzeur guq nyiq za-euq aqli zaqyo zalanq heu-aq, dzeurlaf-eu oeq yaer ngaq yaer ngae daefle-euq nga. Mirtsaq khoertav laq, yawdaef daef-awr nae, maeqmanq tsov-awr tsavbawq tsov-awr nae, Aqkaqzaq Aqkaqzaq-anr tawq de, poeqpiq jmrma-anr zanrdov taqsheuq de, Aqkaqzaq Aqkaq ghanr yawqha ghanrkhof-anr yawqha ghanrdov taqsheuq de laer, maeqmaeq-aer gurgur-aer cancan-aer, 70 khof khof lar nar aqpoeq piq armyav kur khof maqsiq. Or, aqbawr uqpyur khoerghaq, uqler ngaq-a jeq, uqler ngaq-a jeq, sharnoeq-awr sher, uqler ngaq-a jeq, teumaeq-aer mawf nya. Uqler ngaq-a jeq, aqdui maernmr yawqha nar tiqnan ya uqler maernmr, uqler ngaq-a jeq, haer, uqler ngaq-a jeq, aqgar uqler le, aqgar uqler le aer sher, Aqkaqzaq aqgar uqler le. Naeq gar uqler de, naeq gar uqler de, naeq gar uqler de. Aqcawq aer lof-aer khoerpaw uqler de lor. Aqcawq aer lof-aer khoerpaw uqler de lor. Aqcawq aer lof-aer khoerpaw ir-anr de lor. Aqcawq aer lof-aer tiqjeq myav nae-eu Aqjeq khawf pyeuf-ir de lor, aqjox-anr lawr pyeuf-ir de lor, aqcawq aer lof-aer, aqcawq aer lof-aer, aqcawq aer lof-aer jan de lor maernmr juq-or. Aqcawq aer lof-aer, aqcawq aer lof-aer jan de lor. Taqjan, taqov pyawq, taqnoeqcar. Aqkaqzaq tiqghaq nawq le-a. Poeqpiq jmrma jawrgar, aqpoeq maqsmq bae, aqpoeq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu poeqpiq jmrma jawrgar ghaq-awq le-a. Teumirnae le, yawqha nar yawqha le mae, aqgar yawqha le-a. Aqpoeq maqsmq bae, aqpoeq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu aqdui-euq poeqpiq jmrma jawrgar aqdui yawqha nar yawqha le-a. Khoerngae tiqjawr, khoerngae tiqjawr, ghofler ngae tiqjawr, maernmr juq-or. Aqkar, iqnan shiqpov byanlar-euq kar tanr aqpoeq lawr dzeur gar oe-euq maernmr juq. Tanrpanq nawqha maernmr ghofler ngae, aqpoeq dzoeq tanqpanq jawrgar lekeuv ngae, garma garbanq banq-anr taqshaq ler. Garma garbanq banq-anr taqshaq ler. Taqshaq ler. Maeqmanq maeqciv ghawqmanrni tsof-eu aqbawr zaqlanq heughaq maqmaeq maqtsov naeqlaf lor-aer ngae-euq, nawmaf dzaqmyawf taqmyawf ler. Aer-eu mae le laer, aqkaqzaq aqkaqzanr tawq laer aer-eu mae le laer, aerkhawf teulof maqnoeq-a laer taq-aer ler taq-aer ler. Maernmr juq-or, aqdui aqkaq tsawrjeuq-aq, poeqpiq jmrma jawrgar, aqpoeq maqsmq bae aqpoeq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq poeqpiq jmrma jawrgar ghofler de. Iqnan ngar noeq nya. Ngaq-euq poeqpiq jmrma heu aqcawq aer-eu lof-aer khoerbav daq-eu lofma-anr jawr-a jeq. Khoerbav naef naeq naeq mirkhanq-anr jawr-a jeq. Ngar maqjan. Ngaq-euq tsawrjeuq, aqkaq tsawrjeuq aqpoeq Miqyaer nae birnaeq taq-euq lof-aer, aqkaq-euq tsawrjeuq heu bi tawq laer, aqpoeq Miqyaer nae birnaeq taq-euq aqkaq-euq zanr, aqkaq tsawrjeuq ya tawq-eu, aqkaq tsawrjeuq-eu aqkaq-euq zanr maqtawq ni-euq zanrdov sheuq-aer nae garma garbanq banq-aer nar, ngar maqsiq. Ngar maqsiq. Khoermirnae, aqpoeq Miqyaer-anr tsaq-eu, tsawrhaq-anr tsaq-eu, aqcawq-euq ghanrsanrkhof-anr jir maqlavcawv maqlavpyav-ir-eu, iqnan aqkaqzaq aqkaqzanr tawq de. Ngar aqkaqzaq aqkaqzanr tawq ma laer aer-eu maqngeur nar, bicmq lafbuiq arboer ma tiq ghaq, nawr aqkaqzanr tawq lar laer aqdui maqaer. Aqdui maqaer. Aqcawq-euq ghanrsanrkhof-anr aqdui maqlavpyav. Aqcawq-euq ghanrsanrkhof-anr taqja bu taqja deur laer aqdui poeqpiq jmrma nae aertaq-euq dawq. Khoermirnae, aqcawq-euq ghanrsanrkhof-anr aqdui maqlavpyav, maqja bu maqja deur. Aerkhawf, nawr aqkaqzaq, ngar aqkaqzaq, nawr-eu ngaq-anr birnaeq taq-euq ghanrkhof heugar ghaq tawq pir. Aqdui maernmr laftsaf tsaf-awr nae tiqkawv gov-aer ghaq tawq pir-eu laf heu-aq, aqdui maernmr-euq khar mae. Daefle ngae nae yashawr saef-awr nae, poeqpiq jmrma-anr kurka-awr nae, iqnan nae taf nar, nymrza-eu zaqyo zalanq ler dae de, zalanq laer kurnaeq de de laer tsaqtsov naeq-eu. Iqnan nae taf nar, aqpoeq piqdeuq-or, nawq-euq zaqmiq aqli-eu tiq ghaq lanqle nga de. Har ir har lar har ngaeq har tmr dawqtawvluf haw tiq haw pir naeq lawr. Tsaqtsov naeq-eu teumirnae aqkaq zaqmyanr of-eu. Khoermirnae, boemawq pirma tor ngae, aqnyoq tiq mawr nyiq mawr smq mawr uqduq yamq maqbif-awr nae tor ngae, tsuif toeq gui-awr nae oekar-eu lof-aer tsuif nar gui-awr nae siqlar naeq ler-eu. Arlaq, zalanq nymr za lar nymr yaeq lar luiv yaeq caev luiv dzaq caev meuq dzaq baw meuq zeur baw shawq yaw shar shawq nuq shar caer nuq taf caer. Arlaq, lo taf ghof lo gaq ghof laer gui hawr nae aqpoeq dzoeq tanqpanq tawv laer siqha naeq ler-eu. Aqpoeq dzoeq tanqpanq-or, zalanq laer kur-eu heughaq, iqnan nawq-euq dawqpae sheuqha lar naeq ma. Aqkaq kaq mar tiq ghaq mae de. Aqkaq kaq pawf maqngeur-a. Aqkaq kaq mar tiq ghaq mae de. Zaqmyanr of-eu tiq ghaq mae de. Zaqmyanr of-eu tiq ghaq mae de. Poeqpiq jmrma khaer nae zaqmyanr of-awr marzeur guq zalanq laer kur-eu ghaq. Khoermirnae, aqkaq-eu ghanrsanrkhof-anr nuijan tiqbyan ni-awr nae, aqpoeq dzoeq tanqpanq-anr ghoe-awr, aqpoeq maqsmq bae nae poeqpiq, aqpoeq maqsmq bae nae laeqhmq taq poeqpiq jmrma jawrgar ghofler mae laer nuijan tiqbyan ni pi-eu aqkaqzaq mirnae sheuqkhof ha lar-iq laer aernaeq ler nga. Awr, khoermirnae ngar, khoermirnae-euq aqdui aqkaq tsawrjeuq Dawqdaq tiq mq nya jer maernmr-aq, aqdui tsawrhaqzaq heu daefnya-eu nav-iq maqtser shirnya-eu jir-euq yashir nya la. Yawdaef daefnya-anr lof-aer shir jir yashir nya la. Yawdaef daef-aq, 100 khof ardzaeq-aer maqgha daef dzaeq nga dui maernmr de. Teumirnae, 60 byanlar deuq nga laer ngeur nar, mirnae khofnan ngar jeqdmr meuq-anr, zaqpaer yeqsaq aer ngar tawr lawrbawq-eu khoergawr dawr-ir ngae tiqjawr boftaq laf. Nawr myaq khof byanlar ma hawsher laer, 25 khof byanlar nar, nyavtaf dzer-eu armyav nan ngar maqpar yadaef nga. 50 khof byanlar nar, heumyav nan ngar maqpar yadaef nga laer. 60 khof byanlar nar, heumyav nan ngar maqpar yadaef nga laer. 70 khof byanlar nar, heunav ngar maqpar yadaef nga laer. 80 khof byanlar nar, aqpoeq piq nae jawrler nga de laer safghawr taef nga nawr. Noeqshaq lar shawq-a taq. Khoermirnae, teuhmq-anr maqnoeq mawr tsawrhaq ghawqmya jawr-a gar, bi noeq mawr mawf nya. Mirtsaq khoertav yawdaef daef tiq-aer lar taef-a. Laq, uqler-anr nae poeqpiq jmrma jawrgar jawrle ghawqmyani ya jawrle-a. Teumirnae, yawdaef daef ngae daefnya-eu lof-aer, yawdaef daef ngae myavpyawq narmaer nya-awr nae daefnya-eu lof-aer, uqler ngae jir poeqpiq jmrma-euq maeqshi myavpyawq narmaer javni aqdui maernmr yawdaef daef sher. Laq, maernmr jeq-or. Iqnan, mirnan lawnmr-aq, laq, mirnan lawnmr-aq, mirkhanq doeni jawr-eu, laq, aqdui maernmr, kartanr aqpoeq lawr dzoer ma laer-euq, tsafgaq dzawrgaq-awr nae oekeuv larkeuv naeqlaf-eu lof-aer, aqdui maernmr naeq-aer-euq tsawrcawq aqyuif aqtsu, aqdui-euq aqpoeq dzoeqtanq tanq, aqdui-euq aqma maqtaf dada taf, khoerbav shaqyo maqdaeq laer aer nga tawr, khoerbav arcav gheu taw taq-euq mawr maqlor maernmr-awq. Arcav khoer nga laer ngeur nar, khoerbav laftav paw aqdui-euq tsuif boftaq-euq le. Tiq mawr-aq nuisar bi-euq ma laer, tiqpaw nga laer ngeur nar, poeqpiq jmrma-anr noeqmawr taq huiqluf ma laer smq coer boftaq-euq maernmr-aq. Khoer-euq smq coer nae arcav khoer gheu taq-euq le. Tanqpanq siqdzmr maernmr tanqpanq zaqyar aqma-euq oeqpaq oeqma le laer dawqtsuif nya le. Khoermirnae arcav cav manr-eu gheu taq jae-awr nae, arcav heu har gheu taq-euq lafkhoer nga laer ngeur nar, poeqpiq jmrma aqpoeq dzoeqtanq panq har ghae nya lof-aer khanqlanr hawpir naeqlaf laer aer-eu mirnae, tiqjeq kartif maqnya ni, jirbaq jiryaeq tiq ghaq-iq maqgha mawrni-eu, laq, poeqpiq khanqlanr hawpir naeqlaf mae. Iqnan taef-aer maqngeur-a, shiqpov byanlar mae, byanlar mae. Laq, teumirnae maernmr jeq-or, aqdui aqpoeq aqpiq, aqdui aqma maqtaf dada taf, aqdui aqpoeq dzoeqtanq panq-anr noeqmawr taq huiq-awr nae, shiqpov byanlar-euq kartanr aqpoeq lawr dzoer le-euq lof-aer, laq, lawr dzoer le-euq lof-aer, mirnan ngar tiqdawq aer ma tawr, aqdui maernmr aqkaqzaq de, laq, khoermirnae nymrsanr aqda de garmanr nae oe-euq khawfni nymrsanr geuf-awr nae, laq, nymrsanr lof-aer, harlaq, ir-eu lar-eu, harlaq, dzaq-eu dawr-eu, harlaq, yuf-eu maqtmq maqkuir maqmuiq khawfni, harlaq, maqkuv khawfni, laq, har ghae nya lof-aer awr yawqha-euq nymrsanr aqda nymrsanr aqma de laer taq-awr nae-euq, harlaq, hawdzeur noeqdzeur-awr nae-euq aqpoeq piq-eu guiqlanq, laq, hageuf-awr nae ghofler laq. Teumirnae oe ngae laqkhaq tiq caer oe lof-aer, ghofler ngae jir-euq laqkhaq tiq caer ghofler nyani, harlaq, irbav lawq lavbav bya aqjeq-aer laer noeqmir tsaq durmir tov-aer, laq, iqnan, harlaq, tsuif nuir aqpoeq shiqpov lawr dzoer lof-aer aqkar naqyaq navnuiv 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 lawr laq. Laq, aqdui maernmr ghaqbaw zirbaw-aer-eu, ghoer la ghoer mrmr-aer-eu, tiq ghaq tirghaq laqkhaq caer caer-eu, harlaq, parmawr dzoer parlawr taf-awr nae-euq, harlaq, aqdui aqpoeq aqpiq aqpoeq Miqyaer poeqpiq jmrma-anr nae, khoernav maqtser taqhuiq nyani-euq aqdui maernmr, laq, kuirciq gaqciq gurgoer navma laq. Khoermirnae oekeuv larkeuv-eu yawqghaq navluf-anr, aqpoeq Miqyaer aqdui-anr khanqlanr khawpir luf-eu, aqdui-euq poeqpiq jmrma kharnae-euq yawqghaq navluf-eu khoertav hawr-eu, mirkhanq doeni jawr-eu mirkhanqzaq yawqghaq navluf, aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr laq, poeqpiq jmrma kharnae-euq nuisar bi ghof ma laq. Aqkaqzaq jir-eu aqkaq ghanr tawq-awr nae, aqkaq-euq ghanrsanr khof-anr nuijan tiqbyan ni anr-awr nae, yawqha-euq poeqpiq jmrma-anr noeqmawr taqhuiq nya-awr nae, poeqpiq jmrma-euq guiqlanq maqghawq maqghaer ni-euq bi keuvle ma de. Yawqghaq navluf guiqlanq huiq ma haeq. Ngar yawguq aqghoe javlawr-awr, yawzeu baw-euq lafkhoer nae, aqyawf jir ni-euq nuisar ghofluf laer laqkhaq-anr tiqpov par taev naeq siq. Aqkaq zaq laer, aqkaq dawq ngaeq ngaeq-aer, aqpoeq lawrlawr-aer, aqkaq-euq dzaqdzawr geuf gar nmr-aq taqpaq aer-awq. Tiq micoer dzaqdzawr tiqjeq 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 gar nmr-aq yawf tiqjeq taef-aer geuf-eu maqsiq lawr lawq. Aqnymr-aq tiq micoer tiqgar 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 laer irpav ghae-awr, jawrdae caqciq mqjav ha byav lar nae, ngar laqghor meuq-eu jawr-ir ma, ngar ma meuq-eu jawr-ir ma, ngar taq-ir meuq-eu jawr-ir ma, ngar yaeqna meuq-eu jawr-ir ma laer pawr-euq maqngeur nga. Jawrduq jaqduq aqgar jav la. Nuisar of-eu micoer aqgar jav la. Meuq laer maqbir mir khoer nae, heu, nanrma dov khaeq paw, nanrma dov khaeq paw jav-eu heu-euq mirkhanq jawr-eu ardui-aq pawr-eu tsawrjeuq maqngeur. Ardui aqkaqzaq jawrluf gar aqyawfmaf nae mirkaq mae de laer bilar-euq baqdanae, aqyawfmaf khawf yawdoer maqngeur-a. Ngar nymq meuq sharlar nae joeqjaq ghawr, aqkaqzaq, aqkaq-euq mirkhanq laer tiq micoer maqngeur nar maqjav.